Edukashon ta e instrumento mas poderoso pa impulsá e progreso di un persona i sigurá e desaroyo di aspektonan kompetitivo di un pais. Esun ku ta responsabel pa e maneho edukativo di nos pais sa ku ta trata di un reto ku ta pidi pa solushonnan inovativo, serio i pertinente. Nos no por nenga ku konosementu ta nesesario, pero ku e ritmo di mundo aktual mester rekonosé e sentido pa yuda muchanan oumentá e abilidatnan nesesario pa por funshoná den kualkier situashon. Apesar di un desaroyo ekonómiko grandi, gobièrnu a sinti ku tabata pará dilanti di un trabou importante pa buska armonia i un desaroyo sostenibel ku henter komunidat ta karga. No ta opservá únikamente e aspekto di kresementu ekonómiko, sino kon ta bai tradusí e kresementu ekonómiko den mihó kalidat di bida pa nos hendenan. Perkurá pa muchanan tin tur loke ta fundamental pa nan edukashon i desaroyo i reforsá e vínkulo entre sektor edukativo i sektor empresarial. Pa garantisá bon kalidat di enseñansa mester tin algun hèrmènt na nan lugar. Ta importante pa invertí den e fundeshi di enseñansa. Den otro palabra, E nivel ku e muchanan ta drenta kleuter. Definitivamente e papel ku e faseta pre-eskolar ta hunga den e desaroyo psikológiko di un mucha ta importante i konsekuentemente nesesario. Ta na e edat aki ta forma i eduká e mucha. No únikamente atrabes di e interakshon den famia i ku komunidat, pero tambe atrabes di e aktividatnan den institushonnan edukativo, kaminda estímulo, norma i balornan ta forma parti di e desaroyo integral. Na final di e etapa básiko ta krea posibilidat pa edukashon superior i tin atenshon pa e pensamento pa garantisá un edukashon kontinuo pa komunidat. Esei ta pone mas reto pa Minister di Enseñansa. I nan tambe bo ta haña e oportunidat di brinda na e muchanan ku ta kaba skol sekundario i bo por brinda tambe na henter e komunidat ku ke sigui kapasitá su mes i asina ei prepará su mes muchu mas mihó pa kumpli ku e retonan riba e merkado laboral. I awor akinan mi ta hopi kontentu ku nos tin no solamente e sektor di enseñansa, pero bo ta mira tambe ku esnan tradishonal ku ta di departamento di enseñansa i e skolbestuurnan ku ta responsabel pa e skol básiko i sekundario na pais Aruba, nan ta envolví, mas envolví awor akinan, universidat tambe ta envolví awor akinan ku nos, yudando nos no solamente pensa kon pa desaroyá mas riba tereno di enseñansa, pero tambe kon pa nos desaroyá enseñansa mes di un forma ku ta garantisá un mihó kalidat i un kalidat kontinuo. Esei ta nifiká ku e awor akinan e minister di enseñansa su reto no ta solamente perkurá pa bo enseñansa kana, pero tambe perkurá pa bo tin un diálogo kontinuo kaminda ku tur esnan ku ta responsabel, osea si nos ta hopi honesto ku otro, tur hende den komunidat ta responsabel pa edukashon di e mucha, pa mihó kalidat di edukashon. Minister Dowers ta di akuerdo ku mester keda opservá e aspektonan fundamental ku ta forma e fundeshi pa enseñansa, pero tambe aspektonan pa desaroyo di karakter di e hóben. For di trempan mester tin atenshon pa e desaroyo di e kapasidat intelektual di e mucha. Ku nos a bai bèk na e base di enseñansa ku ta na edat hopi chikitu na kleuter kaba i asta mi ta puntra awor aki nan den diskushon òf den deliberashon ku mi kolega di sosiale zaken pasobra e ta responsabel pa e parti preeskolar kon nos mester bai duna kontenido na e parti preeskolar pa garantisá ku mucha ku drenta enseñansa no ta drenta ku sierto Bisa kosnan ku no ta bon. Pasobra no solamente nos ta mira ku e parti di e parti preeskolar ta importante pasobra bo por siña i asina e probechá di ya e desaroyo intelektual di e kapasidat di e mucha, pero nos ta mira tambe ku tin bes e muchanan ta wòrdu siña kosnan robes ku den kleuteronderwijs nan mester bai siña nan e manera bon. Ke men lugar di bo ta desaroyando bayendo dilanti ora bo ta bes nan ta bisa den un enseñansa remedier. Esei ta kosnan ku nos mester tene muchu mas dediká muchu mas atenshon na dje Pa asina e garantisá ku a largo plaso, pasobra den enseñansa kasi nada ku bo hasi bo ta mir'el a korto plaso. Tur invershon ku bo hasi ta a largo plaso bo ta mir'é. I si awor aki nan nos ta bisa ku nos ke pa mas hende ta drenta drenta muchu mas mihó prepará i tin muchu mas mihó resultado i éksito den enseñansa haltu, E ora ei nos mester kuminsá wor ki kaba di invertí n'e base n'e fundeshi. Minister Dowers ta konsiente ku ta logrando e aspekto di atenshon pa e faseta pre-eskolar i e aspekto di dediká atenshon na fortifiká e fundeshi edukativo pa e muchanan. Pero e caminda pa yega na educacion superior tampoco ta liber di reto. Pasobra bo ta mira cu e scolnan ta trahando mucho mas habri cu otro awor akinan y cu nan ta preparando tambe cierto formanan di traha cu ta garantisa cu toch tur mucha ta haña un un liña, un un desaroyo cu ta parecido na otro. Di otro banda ta asina tambe cu nos ta constata cu nos muchanan na momento cu nan tin cu sigui nan enseñansa halto cu esaki tin cierto retonan toch basta grandi cune, no solamente financiero y no solamente pa nos, mundialmente bo ta mira cu esaki ta un reto grandi pa hopi pais pa nan por garantisa cu nan hobennan por sigui gosa di un enseñansa halto. Enton pa bo logra esey nos ta haciendo, nos ta haci diferente analisis. Nos ta tin tambe bishita di diferente, nos mes a bishita diferente universidad, diferente pais y nos ta tin tambe presencia di profesornan akinan pa yuda nos hiba e discusion ariba con bo ta duna contenido na un enseñansa halto di calidad. Nos tin awor akinan facultadnan di enseñansa, pero tambe facultadnan na universidad di ley, economia, etcetera, y eynan bo ta mira cu nan tur ta trahando hopi duro na aumenta e proceso di calidad, tin e proceso di di akreditashon ku ta tumando lugá na diferente di nos institushonnan i nos ta mira ku kada bes di nobo e resultado ta positivo. Pero e proseso di akreditashon ta unu kaminda ku bo tin ku garantisá ku bo ta start algu ku ta bira algu kontinuo, no ku bo ta traha simplemente na yega na un akreditashon bon, bo mester start un proseso ku ta sigui babo mas dilanti. I mi ta sinti ku nos hendenan ta komprendé e proseso aki i ku nan ta pará kompletamente abrí pa kontribuí den esei tambe. Asina mes komo pais chikito tin hopi karera i tipo di enseñansa ku Aruba no por ofresé. P'esei mester perkurá ku e studiantenan ta bon prepará pa ora bai studia den eksterior. I nos ta analisando tambe e momento aki pa mira kon nos mes por ofresé un variashon di estudionan, òf a lo ménos un base na estudionan kaminda ku ora un persona eskohé pa sigui su estudio den eksterior ku e tin un base di tal forma ku e ta bai ta eksitoso, pasobra ku e ta algo ku ami tòg ta mira komo un doló grandi i ku ta mishi na mi kurason na momento ku mi mira ku hóbennan ta bai ku hopi entusiasmo, hopi motivashon den eksterior pa bai logra i un dado momento bo ta mira ku nan tin un debe di estudio hopi haltu i no a logra nesesariamente loke ku nan tabata ke logra. I mi ta kere ku einan nos tin un kaminda ainda pa prepará nos hóbennan i den e kombersashonnan ku nos tin banda e dianan aki i e echo ku universidat tambe ta partisipando aktivamente den esaki ta buta ku nos lo por tambe garantisá mas oro ku mas di nos hende ta mihó prepará na momento ku nan laga nos pais. Universidat ta e instituto di edukashon mas haltu ku nos konosé na Aruba. Adishonal na duna estudio superior tradishonal, Minister Dowers ta kere ku universidat tin un ròl importante pa hunga den garantisá desaroyo den kalidat di enseñansa i ku por asistí e maneho di enseñansa. Nos den momento aki ta diskutiendo kon nos yega na un fakultat kaminda ku òf kon nos ta amplia e fakultat eksistente ku nos ku un fakultat di enseñansa, un fakultat di ku por hasi investigashon riba tereno di enseñansa, por monitor prosesonan kontinuo i por duna nos data ku ta garantisá ku e maneho ku ta wòrdu riba den enseñansa ta unu basá riba informashon empíriko i ku esei tambe lo garantisá ku e asuntunan ku ta netamente lokal ta wòrdu no solamente di monitor bon pero tambe ta haña e kontestanan ku ta nesesario den un konteksto lokal. Banda di esei nos ta mira ku enseñansa kontinuo ta hopi importante i nos ta duna hopi atenshon na e aspekto aki pero komokiera ku ta masha hopi maestro tin ta traha bo no ta logra di ofresé e e un pakete ku ta di un tereno hopi kòrtiku bo ta logra pone tur maestro den dje. Nos a logra si di krea un garantia di di un un base kaminda ku tur hende ta partisipá den usa konosementu ku nan tin i kompartí e konosementu ku nan tin pa garantisá un desaroyo kontinuo di enseñansa. Banda di esei nos a perkurá tambe pa tin e parti di edukashon di nos maestronan i nos nos a sinti Un reakshon sumamente positivo p'e echo ku nos a duna oportunidat pa nan por desaroyá nan mes den enseñansa. Kier yega na datonan empíriko pa mustra den ki direkshon mester bai ku enseñansa i ki kambionan mester realisá pa mehorá e kalidat di enseñansa. Ta suma esaki na e proseso pa duna mas atenshon na e faseta pre-eskolar i invertí mas den e maestro. Te na e momento ki nan tur invershonnan, intervenshonnan ku a wòrdu hasi, no a hasi un kambio signifikante pa loke ta trata e resultado den kalidat di enseñansa. Nos ta mira e mesun proseso over di hopi aña, un aña hopi mas mihó ku otro, pero no a mester un kambio signifikante ainda. Nos sa si ku tin sierto faktor no ta bo analisá ki ta pasa internashonalmente ku ta kontribuí na mehorashon di kalidat di enseñansa, un di nan ta invershon den e muchanan bisa. Algun rato pasa, e mucha caba na un edad hopi chikito y un otro factor tambe ta e inversion den e maestro. Ke mas miho e maestro mes ta prepara, mas miho e maestro por prepara un otro mucha pa ta exitoso den enseñansa. Un otro aspecto hopi importante ta e sosten di maestronan. Ta prepara pa duna mas sosten entre otro a traves di programanan di formacion. Direkshon di Enseñansa ta asumí e responsabilidat di maneho di e prosesonan di enseñansa pa atendé su klientenan ku ta e maestro, studiante i e mayornan. Pero un kos hopi importante tambe ta sostené trabou ku ta wòrdu hasí den e skolnan i p'esei nos a perkurá tambe pa tin muchu mas trahadó sosial den nos sistema di enseñansa i tambe na e momento ku nos ta analisando despues ku a introdusí leerplicht Nos ta mira ku hopi di e problemanan ku tabata presente den skolnan ta bira tambe ta wòrdu diskutí mas tantu. Nos ta trahando den e momento aki na yega na e rebound òf e time out centrum kaminda ku muchanan ku pa un forma òf otro ta buta hopi preshon di e sistema di enseñansa nan por wòrdu saká for di e sistema tradishonal i di un setting muchu mas chikito, muchu mas dirigí, haña guia spesífiko pa asina garantisá no solamente nan desaroyo intelectual, pero tambe garantisa cu nan por haña e trankilidad, pasobra tin muchanan cu tin diferente reto specifico y e ora ey cu nos por pone nan bek den scol. Di otro banda nos a realisa tambe cu tin muchanan cu intelectualmente no tin un problema, pero cu tin problemanan di comportacion hopi serio cu ta buta cu bo no por mantene nan na scol. Esey tambe ta un aspecto cu na e periodo aki ta trahando duro na yega na un formula caminda por yega na un structura pa e muchanan aki haña un mihó guia. Ademas, Minister Dowers ta ripará cu tin un mihó relacion den Reino. Ta evidente cu Aruba por probechá di esaki den diferente aspecto, tur na beneficio di calidad di enseñansa en general. E cooperacion cu nos tin dentre Reino den momento aki tambe ta uno esencial, hopi importante, pasobra cu den Reino bo tin diferente desaroyo den enseñansa, pero tin cierto cosnan cu tog no mester comparti cu otro. Y bo ta mira cu iniciativa cu nos a tuma na pais Aruba pa bay traha mas hunto cu otro y garantisa cu e procesonan cu tin den Reino lo ta den beneficio di tur e paisnan, ta dunando su frutonan tambe. Nos a tin ya caba algun training pa e inspectornan di enseñansa na pais Aruba y pronto lo tin tambe pa loke ta trata e inspeccion di enseñansa pero tambe e preparacion di e rebound pa nos muchanan lo tin tambe trainingnan tur paisnan huntu. Nos ta tin tambe training di leerplicht pa tur nos specialistanan di leerplicht den den Reino pa asina e garantisa cu conhuntamente nos ta cana y garantisa un miho calidad pa no solamente nos muchanan pero tambe pa nos cu ta parti di e proceso taña claro nos ta siña y nos ta desaroya nos mes. Minister Dowers ta sigura cu e sosten na maestronan lo haya mas atencion den e periodo nos dilanti. Den e proceso caminda cu nos a traha duro na crea e netwerk lera caminda cu nos a trece docentenan hunto pa nan por duna nan contribucion y nan participacion, e ta un proceso cu mester bay cu mester continua pasobra cu e ta un di e formulanan caminda bo ta haya informacion continuo di otro y bo por usa e best practicesnan y bo por tambe tin bia preveni cu bo ta pasa den cierto situacionnan cu bo ta ya un otro escuela pasa den dje y cu nan a yega na un solucion p'e. Ke men tin hopi desaroyo den enseñansa y awor aki nan ta e momento pa e direccion di enseñansa asumi e responsabilidad total, e regi nan ta bisa, pa tur e procesonan aki. Pasobra na final di dia nan ta e departamento cu ta responsabel p'e maneho, e minister ta un instrumento den e proceso aki, pero e direccion di enseñansa ta esun cu mester duna liderazgo na e procesonan aki. Nos tur ta nace cu cierto cualidadnan y nos ta desaroya otro abilidadnan di un manera of otro. Esaki, dependiendo di nos medio ambiente, nos propio experiencianan y otro factornan. Factornan manera normanan educativo di calidad cu atencion pa igualdad, respet y tolerancia. Tur loke ta pasa den un pais ta determiná pa e edukashon, e nivel di desaroyo di su hendenan.